good evening all. Today we are very happy to launch Century Mattresses Sleep Specialist Store on England Road, Mangalore, on the way to airport. We are very thankful to Trade International, our partner, for associating with us. We have our distributor PMG Distribution, Mr. Naresh Mittal, and esteemed guests here. So Century Mattresses has a legacy of 35 years in this comfort business, providing every product for comfort solutions, mattress, pillows, accessories, and India's one of the best manufacturing foam, Cenflex foam, for Indian consumers. In Karnataka, we are the top three brand, and also we have this exclusive store selling Century Mattresses. Today, we have launched our new product. You can see Qgel Natura mattresses. This Qgel Natura mattresses comes with natural product. It gives you the copper crystal infused foam, gives you more cooling when you speak. Today, if you can see, I am getting so much of sweat. So in night times when you sleep or when the foam generates heat in normal mattresses, but because of the specialized copper infused foam and natural cool fabric, this mattress gives you more cool. And also today we have launched our India's first mattress with 25 years guarantee. So please remember, it is not warranty, guarantee. In India, Century Mattresses is the only brand which is giving 25 years guarantee, no questions asked, 100% replacement if you have any issue with the mattresses. That's how strong product we are. We are the largest suppliers for foam for various products in this country. If you see India's parliament, we are proud to say that India parliament cushioning is powered by Cenflex foam. If you see Kia Sonet cars, this seating cushioning is provided by Cenflex foams. If you see the mattresses, we have mattress for everybody, whether it is a entry level customer, whether it is a person having back problem. We have ortho wellness collection, we have Qgel mattress, a luxury collection, we have a hybrid collection. For youth, we have pocketed spring as well as My Power Mat collection. So you have every product for every need. So please visit Century Mattresses Sleep Specialist Store, Trade International, in Inland Road, on the way to airport. You can get the best mattress for you. As a inaugural offer, I think the sir is giving 15% discount on every mattresses, as well as you will get a assured accessories pillow, whether it's a premium bed sheet, pillow set, you will get it. And also this store, Trade International, is a very age old store in Mangalore, providing services, comfort services to the Mangalore customers. So we are very happy for Trade International to associating with us, and this association with this launch of a new specialist store and new wide range of products, we are sure we will be the number one brand in mattresses in Mangalore. Thank you. So, my name is Vijay Kumar Mikilnini. I am the general manager, brand and marketing for Century Mattresses. ₹1000 to 1 lakh rupee, which is on different sizes. You want a single bed, you want a queen bed, you want a king size bed. We have mattress on every price point, starting from 10,000 to 15,000 to 20,000 to 25 up to 1 lakh rupee. So if you are a customer, you want any segment of mattress, we have a mattress for all. Good evening. ಇನಿ ಮೂಲು ಸೆಂಚುರಿ ಸ್ಲೀಪ್ ಸ್ಪೆಷಲಿಸ್ಟ್ ಸ್ಟೋರ್ ಪನ್ಪುನ ಒಂಜಿ ಮ್ಯಾಟ್ರೆಸ್ ಸ್ಟೋರ್ ಇನಾಗ್ರೇಷನ್ ಮಾಲ್ತ. ಯಾನ್ ಕಂಫರ್ಟ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಲಕ್ಸುರಿ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ಸ್ ಇನಿ ಅತ್ತು ಸುರು 2015 ಹಿಡ್ದು ಬುಕ್ ಉಲ್ಲೆ. ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ 2015 ಹಿಡ್ದು ಬುಕ್ಕನೆ ಈ ಆರ್ ಎಂಕ್ಲ್ ಮಂಗಳೂರು ತರ್ಲೆಗ್ ಎಡ್ಡೆ ಸ್ಲೀಪ್ ಕೊರಿಯರ ವಾ ಟೈಪ್ ದ ಸೊಲ್ಯೂಷನ್ಸ್ ಕೊರೊಡು ಐನು ಕೊರೊಂದುಲ್ಲ. ಇನಿ ಇತ್ತೆ ಎಂಚ ಆತನ ಇತ್ತಂದ್ರೆ ಸೆಂಚುರಿ ಒಂದು ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ದಾಯೆ ಕ್ಲೋಸ್ಲಿ ಹಾರ್ಟ್ಗೆ ಟಚ್ ಆವೊಂದು ಪಂಡ ಮೂಲೊಂಜಿ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಒಂಜಿ ಕಂಡೀಷನ್ ಉಂಡು. ಎಂಕ್ಲು ವಾರಂಟಿ ಕೊರ್ಪ, 10 ವರ್ಷ ವಾರಂಟಿ ಕೊರ್ಪ, 15 ವರ್ಷ ವಾರಂಟಿ ಕೊರ್ಪ ಅಂದ್ ನಮ್ಗೆ ಒಂಜಿ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಕೊರ್ಪುಂಡು. ಆ ವಾರಂಟಿ ತವಲ್ಲ ಏತೋ ಕ್ಲಾಸಸ್ ಉಪ್ಪುಂಡು, 20 25 ಕ್ಲಾಸಸ್ ಉಪ್ಪುಂಡು. ಅವು ಸಾಮಾನ್ಯ ಜನಕ್ಕುಲೆಗ್ ಆ ಕ್ಲಾಸಸ್ ಅರ್ಥನೇ ಆಪುಜಿ. ದೆತೊನ್ನಾಗ ಈವನ್ ಕೆಲವೇರು ಎಂಚಿನ ಮನ್ಪೇರು ಇತ್ತಂದ್ರೆ 10 ವರ್ಷ ರಿಪ್ಲೇಸ್ಮೆಂಟ್, 10 ವರ್ಷ ರೀಪ್ಲೇಸ್ಮೆಂಟ್ ಇದು ಮನ್ಪೇರು. But it's not a replacement. ಅವು ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ವಾರಂಟಿ ಆತಿಪ್ಪುಂಡು, ಗ್ಯಾರಂಟಿ ಆತಿಪ್ಪುಂಡು. ಖಾಲಿ ಒಂಜಿ ವರ್ಷಕ್ಕೆ ಮಾತ್ರ ವಾರಂಟಿ ಆತಿಪ್ಪುಂಡು. ಅವೇ ಇನಿ ಲಾಂಚ್ ಮಲ್ಪುನ ಸೆಂಚುರಿಟ್ ಅಗಲು ಸ್ಪೆಸಿಫಿಕ್ ಆದ ಪಂಡದು no questions will be asked ಪಂಡದ್ 25 ವರ್ಷದ ರೀಪ್ಲೇಸ್ಮೆಂಟ್ ಗ್ಯಾರಂಟಿ ಕೊರೊಂದು ಉಲ್ಲೇರು, which is first, very much first time in India. ಎನ್ನ ಎಂಕ್ ತೆರಿನ ಮಟ್ಟಿಡ್ ಯಾನ್ 2014 ಹಿಡ್ದು ಬುಕ್ಕುಲ್ಲೆ. ಯಾನೊಂಜಿ 54 ವರ್ಷಲಾಂಡ್ ಈ ಟೈಪ್ದ ಒಂಜಿ I replacement guarantee ಇಂದ್ ಪಂಡತಿ ವಾ ಬ್ರ್ಯಾಂಡ್ಲ ಬೈಜಿ ಅತನ ಈತ್ ಕ್ಲಾರಿಟಿ ವಾ ಬ್ರ್ಯಾಂಡ್ಲ ಬೈಜಿ. ಸೊ ಇಂದು ಒಂಜಿ ಯುನೀಕ್ ಹೊಸ ಒಂಜಿ ಸಿಸ್ಟಮ್ನೇ ಇಂಟ್ರೊಡ್ಯೂಸ್ ಪಂಡ ಜಸ್ಟ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಚೇಂಜ್ ಓವರ್ ಪಂಡ ವಾರಂಟಿಗೆ ಎಂದು ಪಂಡದ ಒಂಜಿ ಕಸ್ಟಮರ್ನಾಗೆಲ್ಲ ಮೈಂಡ್ ಸೆಟ್ ಕನ್ಫ್ಯೂಸ್ ಮಲ್ಪುನ ಬದಲು make it very simple. It is a guarantee with a 100% replacement without asking any questions. It's been replaced. Okay, ಇಂದು ಒಂಜಿ ಪೊಸತ್ product launch. That is the reason we are here today. ಆ ಪರ್ಟಿಕ್ಯುಲರ್ ಲಾಂಚ್ ಅವೇ ರೀತಿ ಕ್ಯೂಜೆಲ್ ಮ್ಯಾಟ್ರಸ್ ಲಾಂಚ್ ಆತಂದ್ರೆ ಇದು very natural product. It's called a natural product. ಈರ್ನ ಫ್ಯಾಬ್ರಿಕ್ ಹಿಡಿದು ಪತ್ತತೆ ಈ ಫ್ಯಾಬ್ರಿಕ್ ಎಲ್ಲ it's a natural. So then in copper gel infused ಫೋಮದ advantage sir ಪಂಡೇರ್ ಎಂಚಿನ ನಿತ್ತಂಡ ಈರೇನ ಮ್ಯಾಟ್ರಸ್ ಡ್ರಮ್ಯಾಟಿಕಲಿ ಕೂಲ್ ದೀಪುಂಡು. It's not a gel, it's not ಐಟ್ ಎಂಚಿನಲ ಒಂಜಿ ಜೆಲ್. To get the good sleep, there should be good instrument, kind of comfort zone. ಇವರು ಸೆಂಚುರಿ ಮ್ಯಾಟ್ರಸ್ನವರು ಒಂದು ಅಲ್ಟಿಮೇಟ್ ಕಂಫರ್ಟ್ ಝೋನ್ನಿಂದ ಒಂದು ಚೆಂದಾಗಿ ಮ್ಯಾಟ್ರಸನ್ನು ಕ್ರಿಯೇಟ್ ಮಾಡಿ ಆ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ನಮ್ಮ ಪ್ರಸನ್ನ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಟ್ರೇಡ್ನ ಪ್ರಸನ್ನ ಅವರಿಗೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಸೊ ನಾನು ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಟ್ರೇಡ್ ಪ್ರಸನ್ನ ಅವರಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಗುಡ್ ವಿಶಸ್ಸನ್ನು ವಿಶ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೇನೆ. ಅವರಿಗೆ ಈ ಮ್ಯಾಟ್ರಸನ್ನು ಹೆಚ್ಚಿನ ಹೆಚ್ಚು ಇದನ್ನು ಸೇಲ್ ಮಾಡಿ ಒಳ್ಳೆ ವ್ಯವಹಾರ ಆಗಿ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಇದರಿಂದ ಕಂಫರ್ಟ್ ಬರಲಿ, ಎಲ್ಲರೂ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಸುಖ ಶಾಂತಿಯಿಂದ ಇರಲಿ, ಅವರಿಗೆ ಕಂಫರ್ಟ್ ಸಿಗಲಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸ್ತೇನೆ. ಸೆಂಚುರಿ ಬ್ರಾಂಡ್ ಒಂಜಿ ಐಕೋನಿಕ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಉಂಡು. ಐಕೋನಿಕ್ ಪ್ಲೇಸ್ ದಾನೆ ಮಂಡೆ ಇನ್ಲ್ಯಾಂಡ್ ವಿಂಡ್ಸರ್ ನಿಕ್ಲೆ ಮಾತ ಗೊತ್ತುಪ್ಪರೆ. ಅವು ಕುಡ್ಲದ ಫಸ್ಟ್ ಎವರ್ ಹೈ ರೈಸ್ ಇಂಚಿನ ಒಂಜಿ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್. ಸೊ ಒಂಜಿ ನೆತ್ತ ಎಂಚಿನ ಮಂಡೇರು ಪ್ಲೇಸ್ ಐಕೋನಿಕ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಉಂಡು. ಸೆಕೆಂಡ್, ಈ ಒಂಜಿ ಸೆಂಚುರಿ ಬ್ರಾಂಡ್ ರಡ್ಡ್ ಆ್ಯಡ್ ಎಪಿಯರ್ ಆಪಿನ ಚಾನ್ಸ್ ಇನ್ ಕೌಲ ನವೀನ್ ಪಡೀಲ್ ನೊಟ್ಟುಗು, ಕುಶಲ್ ದರಸೆ ನವೀನ್ ಪಡೀಲ್ ನೊಟ್ಟುಗು ರಡ್ಡ್ ಅಡ್ವರ್ಟೈಸ್ಮೆಂಟ್ ವಿಡಿಯೋ ಆ್ಯಡ್ ಎಪಿಯರ್ ಆಪಿನ ಎಂಕ್ಲ ಚಾನ್ಸ್ ತಿಕ್ಕುದುಂಡು. ಬೊಕ್ಕ ಅವು ರಡ್ಲ ಆ್ಯಡ್ ಮಸ್ತ್ ಹಿಟ್ ಆತಂದು, ಎಡ್ಡೆ ರೆಸ್ಪಾನ್ಸ್ ಆಗಲಿ ಅರೇಗ್ ಬೈದಿನ ಮಂಡಾಗ ನಮಕ್ ಬಾರಿ ಖುಷಿ. ಪಂಡ ಆರ್ನ ಹಾರ್ಡ್ ವರ್ಕ್ ಆರ್ನ ಬೊಕ್ಕ ವಿಡಿಯೋ ಮಲ್ತದ್ದು ಪಬ್ಲಿಸಿಟಿ ಮಲ್ಕೊಂಡು ಎಂಕುಲು. ಇತ್ತೆ ಸಿರಾಜ್ ಸರ್ ಪಂಡೆಲ್ಕ, sleep is no more a luxury thing, it is a necessity. ದಿನಕ್ಕೂ ನಮಗೆ 2 ಗಂಟೆ ನಿದ್ರೆ ಬೋಡೆ ಬೋಡು. ಅಂಡ ನವೀನ್ ಪಾಟೀಲ್ ಆ್ಯಡೆಡ್ ಪಂತೇರು, ಲಕ್ಷ ಗಟ್ಟಲೆ ಸಾಲ ಇತ್ತಂಡಲ ಮಲ್ದಿಜ್ಜಿ, ಈ ಸೆಂಚುರಿ ಬೆಡ್ ಜೆತ್ತಂಡ ಎಡ್ಡೆ ನಿದ್ರೆ ಬರ್ಕೊಂಡು ಮಾಡಿ. ಸಾಲ ಕೊಡೋದು. ಅಂದ ಮನದಾನಿ ಕಾಂಡೆಲಕ್ಕದು ಸಾಲ ಪಿರ. ಸೊ ಈತ್ ನೆಟ್ಟ ಇಂಚಿನ ಇತ್ತಿನ ಪಂಡ ನಮ್ಮ ಬೆಡ್ ಏತ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆನ್ಸಿವ್ ಇತ್ತಂಡಲ ನಮ್ಮ ಕಾಸು ಕೊರ್ದು ಗೆತೊನೊಲಿ. ಅಂಡ ನಿದ್ರೆಯನ್ನು ಕಾಸು ಕೊರ್ದು ಗೆತೊಂಡ್ರೆ ಆ ಪೂಜೆ ಮಾಡೊಂದಿತ್ತೇರು. ಅಂಡ ಇತ್ತೆ ಈ ಸೆಂಚುರಿದಕ್ಕಲು ಅವು ಪ್ರೊವರ್ಬುನೇ ಚೇಂಜ್ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲೆರ್. ದಯ ಪಂಡ ನಿಕುಲು ಒಂಜಿ ಎಡ್ಡೆ ಬೆಡ್ ಕೊಣಲೆ, ಸೆಂಚುರಿದ ಬೆಡ್ ಕೊಣಲೆ, ನಿದ್ರೆ ಎಲ್ಲ ಬರ್ಕೊಂಡು ಮಾಡೋದು. So I wish you all the best, sir. Prasanna sir ಅರ್ನ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಸಕ್ಸಸ್ ಆವಡ್, ಮಸ್ತ್ ಕಸ್ಟಮರ್ ಸ್ಯಾಟಿಸ್ಫ್ಯಾಕ್ಷನ್ ಆವಡ್. ಬೆಸ್ಟ್ ಪಂಚ್ ಲೈನ್ ಇಂಚಿನ ಪಂಡ ನೋ ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ಸ್ ಆಸ್ಕ್ಡ್. ಏರ್ಲ ಬತ್ತುಂಡ ಇರೆಗ್ ದಾಯಕ್ ಒಂದು ಲೈಕ್ ಆತಿಜಿ, ದಾಯಕ್ ನಿಕುಲ್ ಪಿರ ಕೊರ್ಪೇರು, ಆ ಪ್ರಶ್ನೆ ನಕುಲ್ ಕೇನುಜೇರು. ನಿಕುಲ್ ಪಿರ ಕೊನೊಲೆ, ನಿಕಲಿ ಬೊಡ್ ಬೇತೆ ಕೊನಲೆ ಇಜಿಡ ಗ್ಯಾರಂಟಿನ ಅಕುಲ್ ಕೊರ್ಪೇರು. 25 ಇಯರ್ಸ್ the guarantee ಪಂಡ ಭಾರಿ ಮಲ್ಲ ವಿಷಯ. So thank you very much, all the best. ನಾವು ಹಣ ಕೊಟ್ಟು ನಿದ್ದೆಯನ್ನ ಪರ್ಚೇಸ್ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕಂತೂ ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ. ಆದ್ರೆ ಹಣ ಕೊಟ್ಟು ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಮ್ಯಾಟ್ರಸ್ ಅನ್ನ ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ನಾವು ಪರ್ಚೇಸ್ ಮಾಡಬಹುದು, ಸರಿ ಅಲ್ವಾ? ಎಸ್, ಹಾಗೆ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನ ಮುಂದುವರಿಸುತ್ತಾ ಮೊದಲಿಗೆ ಸ್ವಾಗತ ಭಾಷಣವನ್ನ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಕುಮಾರಿ ಪ್ರಗತಿ ರಾವ್ ಬನೇರಿ ಅವರು.